Assalamu alaikum dostlar. Bugün 2026 senenin Mayıs ayının 16 günü ve biz Nevbet'teki endi çoktan adet olgan çatırdaq seferine cemaatle beraber baracağımız. Ve daha bir sonki yıllarda peyda olgan adetini devam etip men iştirakçılarımızga bir suallə müracaat edeceğim. Ve onların cevaplarına sizni de bakmağa, dinlemege davet eteyim. Sual böyle olacak bu yıl. Eğer de tarih başka bir yolun ketken olsa, şimdiki yaşayışımızı, alımızı nasıl olar tasavvur eteydiler? Elbette bu felsefi bir sual. Ama böyle ihtimalını tasavvur etsek, göz önümüzge ne gelecek? İşte geliniz bakayım. Biz aşkmayıp arta kalanları bekleyip Мен билеген кадар асылда мен жашайышым şu карар болгондур. Ама не есе мен жашагандырым башка bir койду. Mesela мен анам тарафтан карбабам. Олар дегенме койду энди. Ve олар дагжылар эди. Олардын корунтасы дагжы Решит Карбаба. Бул Ялтан заповедник деген жерде анда дагжы эди чалышат эди. Мен эсе şu yaşıma kelip, şu zanaаттен өзүн жашайышыма алып барам. Орманчылыктын, дагжылыктын мен жашайм. Если бы мы жили бы совершенно другую жизнь, я думаю, мы все бы уже давно были бы замужем. Ну, на самом деле это очень сложный вопрос, и что бы мы сейчас ни говорили, мы все равно не будем знать, как бы оно было на самом деле. Мне почему-то кажется, что да, там вследствие глобализации ассимиляция 100% была бы, но все-таки были бы совсем другие условия жизни. У нас бы не оторвали всю нашу материальную культуру, то есть мы бы видели, в каких домах мы жили. Мы бы, скорее всего, кто-то из нас до сих пор жил бы в этих домах. Кто-то, может быть, ушел на современный тип архитектуры. У нас, мне кажется, не было бы столько погибших. Сейчас, как правильно сформулировать мысль? Вот, допустим, я общалась с некоторыми стариками. Амет Акакналов. Он родился в Гаспре, но отец у него рано умер, а мать умерла во время депортации. И, получается, у него прервалась преемственность. И таких, как он, я думаю, много. И поэтому он узнавал о себе как крымском татарине от других людей. То есть он жил в том районе, где жили мои родители, и он всегда поддерживал общение с гаспринцами, с другими крымскими татарами. И таким образом впитывал информацию, ДНК. Да? Вот. И мне кажется, что если бы этого всего не было бы такой проблемы. Мне кажется, что если бы мы жили в Крыму до депортационном, в том виде, в котором он был, если посмотреть карту 1926 года, там указано цветом, в каких районах сколько каких национальностей проживало. И вот если взять южнобережный регион, он весь выделен практически зеленым цветом. Зеленый цвет – это крымские татары. Ну вы представьте себе жизнь среди своих же. То есть это постоянно вокруг язык один и тот же. Это традиции постоянно соблюдаются.
То есть ты не соприкасаешься сильно с другими культурами, ты живешь в своей среде, она у тебя доминирующая. И мне кажется, вот если бы не было 44-го года, то я бы сама сейчас ментально, в языковом плане я была бы совсем другая. Ну и как многие другие молодые люди сегодня. То есть была бы среда, скорее всего, она подвергалась бы каким-то изменениям, модернизации, но тем не менее вот этот крымско-татарский стержень, он был бы более сильный, он бы сохранился в большем виде, чем сегодня. Ну, вот, допустим, с точки зрения такой, как мы ее назвали, отрицательной, да, если бы не было бы высылки, правильно говорить, высылка, а не депортация, да, потому что нас высылают из родных земель. Давайте такую теорию сделаем, не самую позитивную, но все же. Если нас не выслали бы, то есть вероятность, то, что мы бы в каких-то сферах бы деградировали. Мы бы, естественно, бы оставались в зоне комфорта. Какие-то сферы, может быть, вообще исчезли. А как показывает, я думаю, даже практика истории, какая-то беда, какие-то большие войны, они держат в тонусе людей. Людям дают какой-то толчок в медицине, в науке. То есть проблемы создают какие-то новый прогресс. То есть это как есть такое классное выражение, один, я не помню, кажется, это ученый говорил. Человек должен страдать, да, он обостряет талант. Но когда таланта много, оно его убивает. То есть страданий когда много. Ну, получается, страдания и боль, они, получается, двигают нас вперед иногда. Bu aslında Dilara'ga pek bir kıyın sualdir. Doğrusunu desem aslında tasavvur etmeye de çarem yok. O'zimni kim olar edim deb aytib olamam doğrusunu desem. Gene de eğer biz mana umumiy xalqimizni baksak, men bellesem bizim işte Kırım'ın her bir köşesinin bir ayrı şiveleri olsun, ayrı işte Sudak halkı, Yalıboy halkı, Çöl halkı. Ular gene de cenkten evvel, sürgünlükten evvel özlüğünü, menligini gene saklar ediler. İşte bu bizim subetnislerimiz diyeceğim de. Ve men belesem işte bu sürgünlük, bu facia bizi gene de bizim etnogenez proseslerini tamamlaştı diyeceğim mi ya da işte sonuna çıkardı diyeceğim mi? İşte biz bu faciadan son yine de daha birleştik deb aytmak isteyeyim. İşte böyle bir kazanda gene de ya bir kazanda hayat o bir tarafı. Gene de yaramay tarafı işte bu baylığımız, til baylığımızı koydaki ayrı çizgilerimiz joyulduğu işte yaramay oldu gene de. Sürgünlük olmasaydı men belesem bu şeyler daha da ziyade saklanır edi. Yazık ki bu şeylerini biz joyamız. Ama işte yaşlarımızın arasında işte bunda bugün toplangan adamların arasında ale istek var, öz tamirlerini bilmeye, öz şivelerini bilmeye. İşte umut etemiz gelecekte gene de bu şeylerini yanıdan tıklayıp, yaratıp saklamaya çalışacağız.
18 mayıs bu bizim halkımız için kara günlerden biridir. O gün olmasa kim bile ne olurdu? Menimce bizim halkımız başka olurdu. Çünkü çok adamını jöydük. Çok canvar geçindi. Çoxusu qaytmadı. Qaytqanları pek kıyın günlerini geçirdi. Milletimiz daha güçlü, daha güzel günlerge yetişir inşallah. Daha güzel nesiller gelecek kısmet olsa, biz de yaşap kalarımız öz tarihimizni, öz tuğan tilimizni joytmamız. كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث Aslında men bu dünyada olurdummu yo'qmi ya da olsaydım başka bir insan olurdum. Çünkü bak babam tamirlari Sudak taraftan, anam tamirlari Mamaşay taraftan. Bu evvelden Bakçısaray'a bağlı bir koy edi. Şunda Akyarga bağlı. Onun için men bilmeyim nasıl olacak edi. Lakin bir şeyge eminim, bu surgunluk olmasaydı, bu cinayetlik milletimizge karşı olmasaydı, milletimizin kısmeti bambaşka olur edi. Men belesem, hem de milletimizin sayısı da ne kadar çok olurdu şimdi, ak hukukları da başka olur edi. Son belki bu toponimika olgan işler ya bütün başka işlerimiz bambaşka olur edi. Belki de devletçiligimiz de saklanıp olur edi. Lakin aytkaным gibi история не знает сослагательных наклонений. Onun için nasıl olacağını endi bir zaman bir vakit bilmemiz. Yazık ki. Ama şimdi ne yapmalı milletimiz? Şimdi o'z-o'zini, bu milletimizni, tilimizni, adetlerimizni saqlamak için tırışmaya gerek. Nasıl kıyın olsa da, ama bir kun gelir inşallah vaziyetimiz değişir men belesem. Ama onun hakkında hepsimiz çalışmaya gerekmiz. Adı yüreğimni yaralar. Baralmadım, toyalmadım. Yüksek yayla tuzluğune, hoş bülbüller sesine. Men isterim yurtumda kaytsın, dostlarımның eline. Men isterim yurtumda kaytsın, halkımızның özüne. Uzbekçe? Men doğrusunu aytmас дейм, pek қуанам. Kene de halkımız toplaşa. Mına bakınız, bizim aramızda çoksa yaşlar. Kene de
bizden evvelki nesiller evvelki nesillerinin umutları zaya ketmedi. Bakınız bugün de bugün milletimiz yok olmadı. Gene de sürgünlükni hatırlayımız. Gene de dua etemiz. Bütün işte sürgünlük yollarında, gurbetlikte, vatanına avdet olgan kureşinde ölüp ketken bizim merhumlarına dua okuymiz, anamız ve inşallah bu bizim adetimiz devam edecek.